jour, eh ben, nou lé a Bassin Labou, et en attendant que na des équipes qui viennent ce soir, parce qu'on a un groupe qui arrive dans un instant, et David Louisin aussi qui est de passage à La Réunion normalement, qui doit venir, eh ben, nou, sa fé in ti zafèr, in ti live. Atann, mi mont azot, hein, mi koné pa koman i tourn la kaméra konmsa. Bon, mé mi koné pa, moin. Ah, Emilien, koman sa va, oh ? Lé bon ? Comme d'hab, comme d'hab, en forme. En forme ? Toujours. Hein. Oua, kan lé Kanal Austral la, tout zafèr lé bon. Ouais, ouais, ouais. Sa, sé an atandan ke nout bann zinvité i ariv aswar, hein. Mé nou, nou la miz anou in pé an dout. Ouais, ouais, parske nou la kuizine osi dan in instan, puiske dan in instan, na Toto, sa fé anou in ri kantoné avèk dakatine. Oui, du vrai dakatine. À la marmite. Oui, épi apré, in roti de poitrine découpée. Ah bon ? Mi koné pa koman i lé, ma fine alé pran laba, ma parti oir la gama, ma domann in poitrine dékoupé, la donn amoin lo poitrine déza dékoupé é tout. Bèl gayar. Hein ? Nout ri kantoné, rougay dakatine aswar avèk poitrine dékoupé, avèk David Louisin et toute son équipe qui sera là, et puis après, DJ Doro qui vient aussi avec son équipe aussi. Ah bon, ékout sa, non, lé bon, lé bon. Bon. Mé la, sa, mi pran la bas, mi trap ma gitar. Mi ariv in instan. Lé bon ? Alé, à tout de suite. Après, on regarde le direct sur le Facebook de Emilien. Lé bon ? Ah ben, sé dirèk la. La, i komans. Hein. Ouais, ah oui, là, là. Ouais. Voilà, je te vois là, vous êtes en direct, là. Moi aussi, je te vois. Disons Avatar. On est en direct. Disons Avatar. Ouais, ça va, monsieur Toto ? Ça va, ça va, bonjour. Ou lé bien ? Ouais. Un petit peu, pas trop, mais bon. Non, non, madame la di konmsa, donn son bonjour. Oui. Moin, mi koné bien, li abit Médestan. Épi madame i vien trouvé la. Fé lo bison. Hein, ou parti rod lay, brèd lay, pou mèt dan lo ri kantoné, alor ke isi, néna in bonpé brèd lay dan la kour, la. Hein ? É la, ou nétoy ali in brin par in brin konmsa, hein, pou anlèv lo ti koté in pé pli zone dedan la, la. Sa, i mèt dan lo ri kantoné, sa, alor. Ouais. Lé gayar, sa, dan lo ri kantoné. Li na in ti gou in pé asidilé, li, ou koné, hein ? Hein ? Mé lé gayar, lé bon gou, hein ? Hein ? Ou na lo gro lay, ou na lo ti lay. Ou na lo ti lay osi. Hein, hein ? É apré, nou na du ri ke la fine kui. Ben. In bon ri basmati. Lo ri, lo kréol. Hein, i apèl sa, non, ri kari. Ri kari. Fine kui. É ladan, ansuit, nou na du por, du janbon, dé krevèt. Bref. Ah, tout ce qu'il faut. Tout ce qu'il faut. Bon, mé sa, la, sa, alor. Pé moin amenn in pé koton midi osi. Hein, koton midi, mèt dan koi se soir, sa ? In rougay. In rougay ? Hein ? Ouais. Hein, pa dan rougay dakatine. Non, non. Hein, pa dan rougay dakatine. Mé bon. Mé bon, i fodré fé in ti pé koté, san mèt janbon dedan pou bien. Ah non, li la fé. Li la fé ? Pa sa larzan. Ou voi koman ou lé, Toto. Ah. Hein, lé bon, hein. Erèzman, Emilien, li gingn fé osi, li. Ouais. É ou koné, ou koz konmsa, apré talèr, ou mèm sa kour dovan, sa fé pou li. Ah, non. Zot dé i èm azot tèlman bien. Ouais, non. Bon, bon, bon. Bon, mé la, sa va, tout bann zokipasion, nana moun la arivé déor laba, mi sa oir azot. Ouais. Hein, épi apré, nou va revenir dan in ti instan. É ou mèt sa, ou bann vitine la dan ri kantoné ? Ou mèt pa ou ? Non, non. Pa ditou. Bon, ma la pran kanmèm. Ouais. Parske moin, mi èm bien tanzantan. Hein ? Mé si ou mèt pa, ou mèt de sèl, ou alor ? É siav. Siav, néna, de sèl, néna. Na tout la. Fé pa lé grin, soi, hein ? Sèl fin. Sèl fin osi, néna. I fé pa le grin, soi, la, hein ? Ben non. Mé i pé pa, hein ? Dan ri kantoné, i mèt pa le grin. Hein ? Lé inpansab. Hein ? An plis, ou fé in roti poitrine. Ben oui. Voilà, poitrine de por. Fé in ti roti. Hein ? I paré ke Patrick i ariv in instan, fé le roti. Ah, ben oui. Sa la, sé li fé roti la, ou la, mi koné, hein ? Ouais. Mé bon, alor, bon, mi lès aou tri brèd lay, hein ? I apèl sa lay shinoi, brèd lay. Sa i pous konm mové zèrb. Ah ouais, moin, mi néna la kaz, néna. É i dat. Mé isi, néna dan la kour la, la, a mon avi, nou, moin, 4, 5 an, néna, mi koup, i pous, mi koup, i pous, mi koup, i pous. Oui, ben, tanzantan, fo koup mèm. A shak foi ou koup, i repous. Hein ? Ben oui, parèy zoignon vèr. Parèy zoignon vèr, mé zoignon vèr i marsh pa konmsa, hein. Zoignon vèr, koup dé foi la. Apré, la, nou yé ki, hein, i mont pi, li, hein. Fo tayé, moin doné sou sé, ou pa di, fo tayé, lé konm ou. Ah, sa sé. Ah, sa non. Bon, ah, é l'inkonvénian avèk le brèd lay, sé ke isi osi, lé parèy dan la kour, ou la vi, hein, néna in bonpé zèrb i pous dési. Ah, ben, fo trié. Fo trié apré. Hein ? Non, mé atann. Tout zafèr, fo fé konmsa. Ben ouais, kan na le tan, i fo trié. Nou na le tan, la, zordi. Hein ? Lé bon, alor ? Mé sa, ouais, in kou banna, moin. Oui, ça va. Hein ? Ah, bon. Je suis en train de regardé le live qu'on a fait. Le live de midi, tout à l'heure. On va voir les commentaires, hein. Ouais, ouais. Bon. Voilà. Ouais, ouais, je vois le live de Milien, là. Milien. Bon, bon, bon. Milien, alors, comment il est le live ? Hein ? Kanal Austral lé la, Kanal Austral lé la. Koinsé anlèr. Hein ? Lé koinsé anlèr, ouais, lé koinsé anlèr. Eh ben oui. Le live lé bien ? Ouais. Hein ? Ouais. Épi, non, non, madam, antrinn gard, fo antrinn kozé. Kisa, madam ? Ah, koman sa va, Emilia ? Lé pa bien, on diré. Emilia chanteuse. Ti kroi dovan, ti prièr. Akoz sa ? Lé madam la arivé la, eh, la fé. Ah bon ? Ouais. Kouraz azot, hein ? Alé, bon kouraz azot. Alor. Ben, nou pas in ti dirèk. Emilia, sé in kopine amoin, sa. Oui, mé shantèz. Ben, shantèz osi. É nou la fé in ti dirèk, la, Jean-Claude, la rondèl, ben, lé valab. Ben ouais, néna in bout tan pa zoué. Néna in bout tan pankor zoué. Néna omoin dé, troi moi, la pa tous gitar. Ben, avèk tout sa politik, néna tou lé zour, pi lé dan. Ouais. Tout bann politik, kan i vien déor lot tèr, la fé transpir anou osi. Ou la le tan, la trap gitar, ankor zoué, moin la. La fé transpir anou osi. Aswar, na David Louisin lé la. Ouais. Na gingn zoué pétèt in ti morso avèk li. Ah ouais, nana Ali i vien apré. Ouais. Pi nou na Dj Doro osi, avèk tout son lorkès lé la osi. Banna lé konplé, ouais. Banna lé konplé, zot, se soir. Ben, lé bèl. Hein, na voir. An fonksion koman na voir. Na suiv le move aswar. Alor, Kanal Austral lé mazistral. Ben, lé bon. Té, nana in moun la di amoin koman arèt fé makro pou Kanal Austral pou Jean-Claude la. Ah, ou néna in problèm, ou. On diré ou yèm pa la vi, ou. Out vi lé tris, ou. Ah, nou, nou lé pa tris, nou, nou lé dan la joi. Jean-Claude Coindin, big up aou. Voilà, vi ali, ma la réponn ali bien osi. Hein, ou la vi son avatar, hein, li na mèm pa son tèt, la mèm pa son non, la mèm pa rien. Pa rien. Sa, sé in kont fake ke li la mèt an plas, konmsa, li pran le non in moun, insilté in pé kèlk pèrsone konmsa. Voilà. Ouais. Apré, lé pa grav. Néna moun lé konmsa. Bon, apré, li na le droi di sak li vé, li, mé solman la, ou trèt pa demoun mak, hein, parske mak i vé dir in gran mo, sa. É mi pé amenn in manm de, ouais, pou pa èt vilgèr, ouais. Mi pé amenn in manm de li, alé fé la rout, fé la rout, hein. In mak i vé dir in pé sa, sa. Ben oui, ben oui. Alor, amoin, mi kontan. Ah, ben, vo dir in mak, la, hein, vien d'in mo, d'in makro, hein, ki lé in pé péjoratif. Ouais. Si ou vé, hein, sé pa le makro, le poisson qui vit dans la mer ke nou manz la, hein. Non, non, pa sa. Ouais, ouais, non, non, le makro, sé pa osi sak lé pti, hein, parske kan lé trè pti, on appelle ça du maquereau, hein, aussi, hein. Mais le maquereau, c'est celui qui abuse des femmes pour les faire travailler et avoir de l'argent dans leur dos. Ben, anou, amoin la, ou, zot i di amoin sa parske zot i lans. Apré, zot lé maléré parske zot lé pa parèy Jean-Claude Coindin. É zot lé maléré parske zot lé pa dan mon ka. Ben, an sort azot, si zot i vé èt éré, suiv anou. Ben, vien isi, apèl anou. Vien Kanal Austral, vien oir anou. Apèl anou, apèl anou. Vien manzé avèk nou. Alor. Hein, nou invit azot. Ah bon. Lé bon ? Ok, apèl avan. É big up azot. Rézèrv avan, bien. Alor. Lé bon ? Hein ? Mèrsi bokou d'avoir lès amoin konmsa. Épi, ben, big up Kanal Austral. Mi la di amoin arèt di big up Kanal Austral. Arèt di Kanal Austral mazistral. Ah, ou néna in problèm, ou ? Amoin, non, moin, pa problèm, mi di mèm. Big up Jean-Claude Coindin. Bon, ok. Ah bon, lé zafèr la. Ah bon. Ah la la. La, i koup ali parèy konm i koup zoignon vèr, la, Toto. Hein ? Mé in ti kouto laba, i koup konmsa. Ah, ouais, ouais, ouais. Hein ? Ah, ouais, ouais, ouais. Ou la pa trouvé ? Ou la fine pran ankor mon ti kouto. Lé bon, in ti, hein ? Atann, mèt la. La, mintnan, ou gingn in ti kouto, in ti kouto doré. Hein ? Pou vréman, konm razoir, hein ? Bon, sé pou sa mi di, atansion out min avèk sa, la. Ah oui, sé pa pou moin. Sa pa koup aou, hein ? Hein ? Li koup pa ou, hein ? Voilà. Christelle la ashté sa. In ti kouto konmsa. Ti kouto doré. Ou va mèt tro la, la. Hein ? Va gingn la zèl, la. Va gingn la zèl ? Fo ramas ali, alor. Ah oui. Ben, ma ramas ali, ma mèt ali dan mon plakar, alor. Lé bon. Ok. Sa, sé le janbon, hein. Sé sa le lon dan in ri kantoné, Toto, hein. Fo préparé, préparé, hein. Bon. Érèzman, néna in ti kouto i koup bien, hein. Sa va, i di sa konm de lé su le fé. Non, fo ramasé tout suit. Hein, fo ramasé tout suit, hein. In ti kouto la, koman i di. Sa fé pli vilin ke sa de mon i vol. Sa fé pli vilin ke sa de mon i vol osi. Ah oui. Bon, kouvèrtir marmit, demoun i pran sa avèk, hein, ke la néna in pé marmit épi kouvèrtir. Bon, sé pa grav. I tronp. On va pa dir i vol, on va dir i tronp. Pétèt pa fé ésprè, mé... Pa fé ésprè, sé pa ésprè. Ouais. Mé pou linstan, nou lé an difisilté. An difikilté. Ouais. Parske kan ou la bezoin kouvèrtir marmit, ou na le marmit, ou na pi de kouvèrtir. Hein ? Voilà. Bon. Mé la, sa ou préparé. Hein ? Ou la pran in sèz, ou la asiz dési, ou la di ou sa pran lo tan pou prépar tout bann zingrédian. Oh, kan ou fine prépar tout, koman apré sa va vit. Apré sa va vit apré. Hein ? Ah ouais. Bon, Toto, ou ékraz lo ri alor, ou égrèn ali. Hein ? Pou lo ri kantoné, fo ou égrèn, hein ? Eh ben, dakor. Hein ? Sa va. Hein. Ah, ou sa fé in roti, mé d'abitid, sa, ou kalvèr, sa, in roti. A shak foi néna in roti isi, sé ou ki fé. Ouais. Hein ? Hein, nou néna lékip la ki ariv osi la. É banna la fé in sivé, in sivé kok, i paré. Hein ? Nou va bien oir a koi i resanm in sivé kok. Ouais. Hein ? É an mèm tan, paralèlman, nou, Toto, li fé son ri kantoné. Hein ? É ou té roti pork é rougay dakatine, apré, nou va oir Toto i fé son rougay dakatine. Hein, Toto ? Mé bon. Sa va. Ah, ou sé koman ? Ah, moin sé Lolo, oubien Lolo, konm ou vé. Lolo, Lolo, Lolo gayar sa. Lolo lé gayar. Hein, mé bon, ou kuizine pa alor la zordi, hein. Sé lo t-shirt. Hein ? Voilà. É sa sé koi ? Alor la, nou sa fé in ti sivé, sivé kok, hein ? Sivé poulé, sivé kok, sivé poulé, apré konm ou vé. Sé in poulé, sé in kok sa ? O zoliv. Hein ? Poulé sa, poulé. Sé du poulé sa alor ? Déza maséré. Ouais, ouais. É ou la fé koi avèk sa konm masérasion la ? La, nou néna du poiv dedan, nou trouv la. Poiv, de sèl. Ouais. In ti pé vetsin. In ti pé vetsin ? Voilà, konmsa li néna déza son in gou. In ti gou déza. Dakor. Fo fri ali. Ouais. Apré, kan ou fé fri ali, na voilà ki talé. Lé bon. Ok, alor. Fé fri ali touzour. Lé bon, hein. É donk, sivé, la, ou na lo vin ki va avèk é tout. Sivé o zoliv, na lo vin ki va avèk. Eh ben, in sivé o zoliv, alor, hein. Sivé o zoliv. Moin, mi té koné lo kanar o zoliv. Sa la, sé in sivé o zoliv. Sa, sé in sivé o zoliv, alor, hein. É la, fo revnir ali bien oubien pa tro, la ? Oui, ben la, sa dépan, mé la, gard koman i di sa ? Koman la viann i réazi. Koman la viann i réazi. Ben. Hein, lé bon. Défoi, fo koz avèk zot, hein. Hein, fo koz avèk zot. Ben. Asou koz avèk zot, hein. Bien. Ay, ay, si in kou. Ah, mi oi, mi oi, mi oi, li la. Hein ? Apré la kuizine, ouais, fo yèm ali. Fo yèm ali. I oi fo yèm ali, hein, parske la, koman la fé in fason, fine koup ali la, la. Oui, hein ? Ador ali la kuizine. Hein. Apré, mi koné pa si lé bon, hein. Si lé bon. Ah, forséman, sera bon. Atann, la, si lé bon, sé moin la fé, si lé pa bon, sé pa moin. Konm dabitid, koi. Konm dabitid. Bon, bon. Ben, lé bon, mé mi lès aou revnir ali, mi revien talèr, hein, é mi suiv tout lé zétap, hein. Omoin, i rat pa rien, hein. I rat pa rien, hein. Ouais, sinon, mon téléspèktatèr la va kriy si moin apré. Si la raté, ma kriy, la pi lo gaz. Gars, la pi lo gaz. Eh, bon, atann, na shanj boutèy. Na shanj boutèy. Lé bon, ok. Lé bon. Christelle, tu fais quoi là ? Je joue avec de la pâte à sel. De la pâte à sel ? C'est quoi la pâte à sel, là ? C'est comme de la pâte à modeler, mais avec, bah, c'est de la pâte à modeler, C'est de la farine ? C'est de la pâte à modeler fait maison. Mais c'est la pâte à modeler, tu mets du sel dedans ? Oui. Mais, et pourquoi tu mets du sel dans la pâte ? Ben, on mange pas de la pâte à modeler. C'est pas grave, je sais pas pourquoi, mais apparemment, il faut mettre du sel. Tu as vu ça sur un réseau, toi ? Non, c'est une cousine qui m'a appris. Ah bon ? Mais la pâte, c'est la farine, non ? Oui. Ah ben oui. Ah ben oui, c'est la farine, regarde. Tu me dis c'est la pâte à modeler. Non, c'est pas de la farine, c'est farine de blé. Ben oui, c'est la farine de blé. Je vois, c'est la farine de blé. Et de farine de blé mélangée avec du sel. Avec de l'eau. Voilà. Et là, tu as un truc pour tourner et tout, alors. Tu es équipé, hein ? Eh ben, regarde. Voilà. Et après, comment tu fais cuire ça après ? Il faut pas cuire, c'est juste pour s'amuser. Juste pour s'amuser ? Oui. Bon, d'accord, alors, ok. Bon, je te laisse, moi. Moi, je vais m'amuser un peu aussi, alors. Ok. Mais bon, oublie pas de rendre le sel pour Toto, hein, parce que Toto a besoin de son sel tout à l'heure, hein. Bah, il va prendre gros sel. Il va prendre gros sel ? Oui, moi, j'ai besoin du sel fin. D'accord. Bon, ben, c'est bon, je te laisse avec ton sel fin, alors. Hein, ton pâte à sel. Voilà, pâte à sel. Pâte à sel. Voilà, là, ça sert à rien de faire quelque chose si on mange pas, hein. Bah, peut-être tu peux le manger, mais ça va pas être bon. Ah, ouais. Bon, je sais pas. Bon, je m'en vais, moi. Patrick, ou sa alim in fé d'boi ? Hein. Ouais, parske lo gaz, la pi tro, nou lé an péniri aktièlman, hein. Hein. Erèzman, nou na d'boi. Anou, de tout fason, pa grav, nou na d'boi dan la kour, hein. Fo mèt in pé d'boi. Ah, isi, mi mèt in bon stok osi, la, lé bon. Lé bon, OK, OK. Mi sa oir in ti kou banna, moin. Hein ? Ah, ou antrinn prépar zoignon ? Hein, atansion, ti kouto la, sa i koup konm, i koup bien sa. Donk, atansion d'min. Oui, ma vi sa, i koup bien, oui. Hein, talèr ti doi i rès atèr la, la. Ah, i fodré pa, hein. Eh ben oui, bon, nou na pansman, hein. Ah, sé bon, alor. Ben oui, non, non, parske i vo myé ke nou prévoir avan. Ah oui, i vo myé. Ben, hein, lé bon, alor, mé la, sa koup tout bann zoignon, alor. Lé bon. Sa, sé pou le sivé de kok, hein. Oui, oui, sa mèm. Sivé de poulé. Sé in poulé, alor, hein. Sé in sivé poulé o zoliv, hein. É azot, zot i fé koi, la, zot, hein ? Ah, nou na pou koup tomat. Tomat. Moin na pou koup tomat. É la, la pou fé lay. Lay. La pou koup lay. Dakor, lay, tomat, zoignon. Voilà, tout le bann zépis nésésèr. Sa mèm, mèm. Voilà, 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 voilà. Omoin, konmsa, kan tout sa, le poulé la fine revni, voilà, rès plis k'a fé le mélanz épi a mèt le vin dedan épi lès kui. Sa mèm, mèm. Sa i kui vit, sa. Oui, ben, i voi, gard koman li flanm la. Déza, la, konm la, li la fine kui, ou gingn manzé le poulé frit déza. Ah oui, hein ? Lé déza bien frit dedan, voilà. Ouais, ouais. Bon, mi lès azot alor, talèr alor, hein. Lé bon, lé bon, lé bon, lé bon, le poulé i vien, hein. Ah oui. Ah, lé bon, lé laba, hein. Apré, nou gard la, oubien nou sava laba ? Non, ou pé gard se fé la, parske Patrick va mèt in fé d'boi laba, lot koté. Hein ? É apré, kan i fodré fé kui in ti fé, in ti fé, ouais, la, nou mèt ali anba sur in... Ah non, amoin, sé mon gro fé. Ou va o gro fé, ah oui, du début à la fin ? Du début à la fin. Ah bon, alor ? Ah oui. Eh bon, bon, ou va rès la mèm, alor. Hein ? Moin la mèm. Ou va rès la mèm, alor. Sé pil té la, konmsa, la. É la, nou lé antrinn fignolé. Ouais. Apré sa, largé la. Apré sa, largé. Ah oui. Ouais. É pa... Ah, i èm pilé. Pilé, pilé, pilé. Hein ? Oui, pa rienk sa mèm. Hein ? Pil séga osi, non ? Ah, osi, oui, séga, ben oui. Tout sa la, maloya. Ben ouais. Toujours, hein. Ouais, ouais, ouais. Nou fé in pé la pub. Hein ? Nou fé in pé la pub, sé la méyèr. Ouais. Vréman. Sé la méyèr. Oui. La méyèr dansèz de séga k'na La Rényon. Dansèz de séga, non. Ou na rézon, mi konfirm. Non, non, non. Mi konfirm, mi konfirm, mi konfirm. Non, néna otan de dansèz, de gayar dansèz à l'île de la Réunion. É sa, i fo souligné sirtou. Ah bon ? Un petit coucou à toutes les danseuses. Alors, donc, on va dire qu'on fait partie des meilleures. Omoin, konmsa, ou lé pa tousèl. Mi lé zis in dansèz de séga ke lé pasioné par la tradision é voilà. Ah ouais. Ah, dakor, alor. É mi mèt ali anlèr. Bon, nou va oir aou talèr, alor. Nou va oir aou anlèr. Ladan, na koi ? Na lay ? Lay. Lolo, èksplik. Alor, ladan, lay, hein ? Jirof, ouais, poiv é de sèl. É de sèl. Ah, ouais. Pa de zinzanm dan le sivé, hein ? Si. Non. Par kont, pèrsi, oui, hein. Konsèy, lé pèrsi, si apré sivé dedan. Ou déza imazine in pèrsi san sivé ? Té, oui, té konpliké. Ah, konpliké, hein ? Ah oui. Ouais, ouais, ouais. Pèrsi la kour an plis, hein. Ouais, pèrsi la kour, sa ? Ah, pa pèrsi marshé, ouais. Ah bon ? Ah, ou si plant pèrsi, alor ? Eh, éséy. Pèrsi i pous myé, hein, i pous myé, hein. I pous myé ke koton mili. Ouais, ouais. Koton mili, na di mal lé voir. Pèrsi, ah, pèrsi, li koup, li arpous, koup, li arpous. Ah oui. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Ah la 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 la. Bon. Nou kontinié. Lé bon, mé la, sa va kontinié. Donk, mé ben, poitrine, hein. Ou la sézone ali bien, pa ditou ? Non, apré. Ouais. Pa mèt rien, rien la pou linstan. Mé bon, pa mèt rien pou linstan. Hein ? Ah bon, koup apré. La, lé bon. La, ou fout mélanz. Ouais. É ma vi ou la pa fé frit ali roz mèm, hein, parske pou in sivé, fo pa, hein. Parske isi, fo le vin i rant dedan, hein. Ah, ou na rézon, hein. Fo ékraz osi, apré. Fo ékraz, hein. Déza, la, li lé déza prèsk kui mèm, hein. La, ou voi sur la kuis, la, é ke li lé prèsk bon, la, hein. Ah ouais. Apré, ou koné, la kuizine, la. Shakinn son métod, konm i di. Bien sûr, bien sûr. Shakinn son fason. Ouais, ouais. Toujours, Tout le monde fait pareil, alors. Ah ouais, exactement. Donk, in ti pé zoignon la, alé dedan tout de suite. Ouais. Tout bann zépis, sé la ou fé osi, lé la osi, hein. Dé fèy kat zépis, anfin, troi fèy kat zépis, hein, dedan. Sé in pléonasme, troi fèy kat zépis. Bon. Hein, lot koté, na la mizik toujour, hein. Na la mizik toujour, la. Ah, ouais, é isi, kuizine, hein. Sé konmsa isi. Ouais, i fo koz for, koman ? Ouais, ouais. Lé bon. La, sou pa chaliko, sa krazé, hein. Sa krazé, hein. Ouais. Ah, ou mèt in ti pé d'vin tout de suite, alor. In ti pé d'vin. Antretan, Patrick, atann, koup bann poitrine, hein. Oh, lé zoli. Ou la mèt in ti pé siav dedan la, non ? Sé tou ? Bien, bien sir. Bien sir. Hein ? Talèr, mèt apré, alor. Lé bon, alor. Ok, ok, ok. Konmsa, sa, ou koup poitrine, poitrine de por, hein. Hein, sé poitrine de por le méyèr, hein. Ouais, poitrine de por. Ben, mi koné kèlkin i èm bien poitrine de por. I apèl Patrick osi. Bon, fé ali in ti koukou. Sé bon. La, ou sa rajout tout bann zépis dedan, hein. Sa rajout, ouais. Sa i pran in ti pé d'vin, ouais. Pran in ti pé d'vin. Ah ouais. Sa i fé in ti pé. Ouais. On va mettre sur le feu. Oui. La, fine dékoup tout bien. Oh, lé zoli sa, gard koman. Fort. Ah. Tro for. Défoi, ma demandé sou boutèy siav la, ou pé mèt in ti pé siav dedan la. Ou lé sir ? É siav la dedan la. É la, donk, sa dedan la, donk, machin la. Tin. Ouais. É lay. Lay. In ti pé poiv. In ti pé poiv, in ti pé zirof. In ti pé zirof. Ouais, je vois. É apré le siav. Hein ? É ou rajout in pé dolo. Hein ? De sèl, pa mèt ? De sèl, non, on va apré. On va voir apré de sèl. Lé bon, la. É la, ou mèt in ti pé dolo dedan, konmsa. Ouais, o robiné. Hein ? Omoin, i mélanz ali bien déza, la. É la, sé dolo. Li lé pa sho, dolo robiné, la, hein. Pa grav, hein. Pa grav, pa grav, hein. De tout fason, la viann, la, li la fine kui déza. Li la kui. Non, moin, si ou mèt dolo sho, lé méyèr. Oui, hein ? Oui. Hein ? Mé bon, atann, la, pa lo sho. Ou mont dan la sal de bin la-o pou voir lo sho. Bon, voilà, la, ou rajout tout sos dedan konmsa. Hein ? Épi, pou lès kui, hein. Si na kèlkin ankor ki rogard Kanal Austral é ki di amoin konmsa, li gingn pa fé in roti por, Patrick, dopi lo tan ou fé roti por isi, hein ? Hein ? Ah, si li gingn pa fé, li sérié. Ah, sérié, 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 si li gingn pa fé. Gard sa koman i lé. La, li resoi domoun son kaz in dimansh, ébin, li fé sa, in ti pé lo grin, hein, in ti pé de ri. Ah, la, pa bezoin brèd lo dimansh, hein. Ah, la, sa va, i avans, hein. É la, koté, i avans, i avans, i avans, i avans. Ou sa rajout in pé de sèl ladan. In ti pé de sèl dedan, hein. Bon, mé la, sa, ou mèt in ti pé de sèl, ou mèt in gro sèl la, hein. Voilà. Hein ? Bon, Richard qui court, qui monte, qui descend. Ouais, que tu fais la balance. Ouais, avec le groupe Ti Clair. Et en même temps, li balans, voilà, et là, on va mettre les épices dedans, hein, le mélange d'épices, hein, l'ail, le gingembre, le girofle. On va mettre un petit peu de gingembre dedans, là. Eh, an zinzanm, non. Non, an zinzanm, non. Zinzanm, ouais. L'ail, girofle, de sel. Muscade, de sel. Muscade aussi. Poivre. Un petit peu muscade. Un petit peu muscade, ouais. Donne un petit peu. Voilà. Un petit peu le goût, bon, le goût, quoi. Ouais. La, i fo sa vit parske lo poulé lé prèsk kui. Talèr, bann tomat sosé la, lé pa kui. Lo poulé fine kui. Koné, alor. Sa, i falé pa tro fé kui. Sa, bann tomat sosé la, hein, sa lé dir konm galé défoi. Dir konm galé. Konm galé. Ouais, ouais. Sé pa dir. Tout sa, konm gro kou, hein. Ah ouais. Ouais, bon. Bap, bap, in ti vin. Voilà. Ou la pa kui, li la bas tanpératir la, in. Ou la mèt dofé dopi o débi ziska la fin, in. Voilà. Ah ouais, sinon, sa krazé, la, non ? Ou rajout in pé de vin osi, la ? Apré, non, apré, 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 la. Voilà, i kui vit. Bon, sa, in instan, ou mèt dofé, apré, ou mèt tout zafèr fini, sa. Ouais, ouais. Ouais, ouais. Toto, ki son fé, in instan, li la. Ah oui, oui, oui. Ou sa mèt zot maï pa té la. Maï pa isi, in instan, sa i trapi mèt laba, fini, sa. Ouais, ouais. Mélanz in ti pé dedan, apré. In ti pé de vèr dedan. Ah ouais, amoin osi mi mèt, parske mi èm bien, moin, kan le vèr i kui in ti pé avèk, la. Kan le vèr, in demi malbar dan la. In demi malbar. Ah oui. Ah ouais, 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 mi oi, mi oi, mi oi, mi oi. La bèrdi in ti pé, ouais. Ah, i fo toujour, sinon la koulèr lé pa top, in. Pa top. Voilà. Apré, néna demoun i èm royal. Ouais. Mé royal, parèy, fine démodé. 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 Voilà. Ouais. Épi, sé bon. Sé parèy. Ouais. Ah. Ouais, bon, la, sé bon, la ? Alor, sa i kui in ti pé. Ah, kan dolo lé bon, fine sèk, lé bon, ya. Lé bon. I fo vèy dofé an se moman, non ? Oui, fo vèy. Vèy ali. Lé bon. Fo pa mèt tro for. In ? La, lé bon, ya. Èk son tan. Voilà. On rajout tout zoliv dedan, in. Sa, sé lé zoliv, in. Sa va bien, eskiz, la min. Ah, ba la, i vien arivé. In, la pèrd shomin in ti pé, mé mié vo tar ke zamé, in. Sé sa, mié vo tar ke zamé. On passe par le chemin ou par la boue ? Par la boue. Demandé si on passe par la boue. Par la boue, par la boue, oui. Ouais, la, té glisan par la boue, sé pou sa, i pran in pé de tan. Mé i apèl shomin la boue. Voilà, voilà. Sé sa, in. Ou la rajout in pé de vin antretan, koman té pa la, oubien ? Voilà. Ou la rajout in ti pé de vin, in. Tout dedan. Sé pou sa, moin, o fur é a mezir, ouais, ouais. Élimine, élimine, i vé dir tout lé la. La, lé bon, ya, in. La, lé prèsk bon, ya. La, sé parske lé zoliv, pa bezoin tro fé kui, sa, in. Non, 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 non. La, sé bien sèk. Ouais. Apré, in ti pé, koman i fé sa ? In ti pé zoignon vèr, la, ou aroz dési konmsa, la, ouais. Apré, fini, in. Apré, lé bon. Ah oui, apré, bon. Bon, OK, alor. Sa mi donn lo fé, ouais. Lé bon. Sa anlèv, in. La ou anlèv ali. Bin la, fo pi tourné. La. La, lé kui, in. Ah, voilà, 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 in. Sa, bann kalité marmit la, la. Patrick, ou la vi sa, in ? Sa fine travay, sa. Sa fine travay, sa. Non, mé sa fine fé son tan, sa fine travay bien, sa. Na 20 an nou lé la, na 20 an, diré marmit la lé la. Apré, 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 é bin, la pa di ou dan vié marmit i fé méyèr kari. Bin, é la ou sa aroz ali in ti pé la. Koman i apèl ankor boug la ? Ouais, ouais, l'influenceur la. Ouais, i fé sa konmsa la. Mé i fé in pé lintérésan, li, in. Sé bon, in. Ouais, ouais. Anou, anou mèt dedan pou gingn lo gou, pou gingn manzé, nou, in. Mé voilà. Bon, apré, in pé lintérésan osi, pa moin, machin, gard amoin, tou lé zour mi fé. Zistoman. In ? Voilà. Ou vé pa, i sont, lès ali. Lès ali konmsa, évaporé konmsa, alor. Apré, mèt kouvèr. Alé, bon, OK, OK, OK. Lé bon, in. Isi, sa va, na pa de... Ou la, sa i évaporé osi, lo. In ? Apré, lé bon. In ? La, nou sa di Toto, Toto, sa komans lafèr, in ? In ? In ? Out mision fini, in ? Zot mision la fini. Ah oui. Lé bon. Sa la, sé sa. Konpliké fé in ri kantoné, in, parske i fo fé revnir lé krevèt, fé revnir tout avan, in. Préparasion. É, koman ou trouv lo ti krevèt dékonzélé konm la trouvé la ? Dékonzélé é dévéné. Sa la fine anlèv lo zafèr, koi. Sé bon, oui. Sé bon. Pa bezoin fé in ti pé pou bien, bien fine alé. Fé in ti pé konmsa, pa ti pé. In. Sa, mé sé sa. Oué, sé bon. In ? In ti pé brèd lay dedan. Gard out brèd lay, koman li lé andan, ou la vi ? Hein, isi, brèd lay dan la kour i pous konm mové zèrb. Ouais. Li la parti pran brèd lay, son brèd lay, son kaz. Ouais. Tu vois ? Sé lo brèd lay i donn son ti koulèr konmsa la, hein. Ah la la. Alor, koman ou voi lo ri la ? Lo ri ti kari, hein ? Lé bien an grin, hein ? Ah ouais, gayar, hein ? Bon, in afèr pankor fé la. Ou gingn dan katine. Ah, sa, oui, sé in èkstré, sa ? Oui. Ou vé kui lo tomat, solman. Bon, lé 8 h 30, pa grav. Sé bon. Sé in plézir fé ri kantoné avèk sa, hein. Ou voi, hein ? Lo ri i kol pa. Atann, mi mont azot lo ri. Koman i lé ? Mon kari, hein ? É donk, sé in basmati grin extra long. Voilà. Alé rodé. Sa bon ri fé ri kantoné, sa. Zoli, hein ? Bon, lo gou lé bon. La, ou mèt amoin o défi, la. De gouté. Mi koné lé bon, lo ri kantoné, hein ? Ou la vi koman li lé, hein ? Ou la vi koman li lé, hein ? Ah oui. Donk, la, isi, lé bon. Kan mi domann ali sa, la, sa vé dir ke mi domann ali si néna in ti pé de sèl dedan, oui, lo sèl lé bon, tousa. Mé ou vé gouté ? Sé pa in krazman kouyon, sa ? Ben. Ah bon, ouais. Ou néna ankor in pé krevèt, ankor in pé machin, ou fé in ot alor ? Oui, oui. Lé bon. Non, pran lo kuiyèr. Mi pran lo kuiyèr ? Lé bon alor, ok. Bon, ben, mi mèt lo kaméra laba. Dé zèf dedan, pou kas lo karay konmsa. Mélanz ali bien, é apré, ou razout lé zépis dedan, anfin, lé zot trik dedan, koi. Ou fé ti pé par ti pé, alor, kari tro pti. Hein. Ah, ben ouais. Ri kantoné, ou la vi ? Ah oui, ma vi. Hein, son troizièm tourné. Dé zèf, lo ri. Sa, sé in bon ri, sa, hein. In ri basmati long grin spésial pou ri kantoné, hein. Lé tré zoli an plis. Ouais, ouais. La, mé lé koté la, avèk lo fé sho. Spésial, hein. Ah oui. Ah, donn anvi manzé an plis. Ah, ouais, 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 ouais. An plis, é la, li razout dedan lé krevèt ke la, li la fé revnir talèr. Ah oui. Lo janbon osi, parske, eh, tout lo moun i manz la viann isi, la. Lé bon, hein, lé bon, hein. La poin de véjétarien, hein. Non, la fine mèt in ti pé de ri blan laba. Hein, lé bon, pa de problèm. Non, non, la fine mèt in ti pé de ri blan laba, lot koté. Trop bien. Sa mont, sa va, sé fini. Voilà. É la, i remélanz sa konmsa. É apré, razout lo ti lay dedan. Lé rapid, hein, ri kantoné. La préparasion lé long, hein. Préparasion lé long, hein. La, ou tinn do fé. La, tinn do fé, la mèt rienk la ti véyèz la. É la, avèk de la vèrdir. Ou koné sa sé koi, ou ? Sé pa zoignon vèr, sa, hein ? Sa, sé lay shinoi. Voilà, sa, mi koné osi. Hein, la, Patrick, laba, la fé zoignon vèr, hein ? Mé sa, sé pou son roti, sa. Son roti. Son roti, sa, hein ? Sa, zèt in koudèy. Zèt in koudèy son roti, ou voi. Hein, lé bon. Bon. Mélanz lo lay shinoi avèk lo ri kantoné. Lay shinoi, lé bien sa, pou in ri kantoné, hein ? I rès dan lo péi, koi. La fini, hein. La fini, hein, lé bon. Ben ouais, parske lay shinoi, i kui vit, sa. Oui, ben, sé sho. Ah ouais, kan li lé sho, li pa rien, zoignon vèr, li, é an plis, ou la koup pa li trè, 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 trè fin. É voilà. Donk la, mintnan, ou va repran ali é ou remèt ali dan marmit ou la fé dopi talèr, parske ou la fé ti pé, ti pé, parske out karay lé pa, ou yèm pa kan lo karay lé sharzé, ou. Non, mé ékout, lé pa fé bonpé. Lé pa fé bonpé. Ah ouais. Voilà. Très bien. Bon, i rès nou koi pou fé la ? Ah oui, lo rougay dakatine. Bien. Ben oui. Patrick, la mèt tomat griyé, la ? Ouais, ouais. Hein ? Pa ankor. Ah, ou la fé bouyi, alor ? La pran in ti griyaz, mé in ti griyaz lot koté ba. Mé lé pa grav, hein, mé fé bouyi ali, hein. Fé bouyi lé tomat, omoin konmsa, apré, kan i fé lo rougay dakatine. Mé la, ben, lé prèsk bon, la. Ah non, non, ankor in ti pé. Pou moin, néna dé, troi koshon, la. Hein ? Avèk plizièr koshon dedan. Avèk plizièr. Mé in pé lé tann, in pé lé dir, alor. Ah, ben, ékout, défoi, ou koné, dan in panié salad, na touzour inn lé gaté. Oui, ben. Hein, la, na touzour inn lé pli dir ke lézot. Mé bon. In ti pé de ri kantoné mélanzé avèk in ti pé de blan, avèk in ti rougay pistash su le koté, avèk in bon sivé poulé o zoliv. Oubli pa lé zoliv, hein. Oubli pa lé zoliv, hein. Ah oui, toujours, hein, faut pas oublier, hein. Ouais, ouais, ouais. Parske zoliv, kan li lé kui la, hein, linprésion ke li lé ankor méyèr ke kan, machin, parske kan ou manz, i fo boir in kou. La, pa bezoin. Ah oui. Ben, hein, mèrsi bokou, hein. De rien. Mèrsi bien, hein, pou la kuizine, hein. Mèrsi, mèrsi, mèrsi Patrick osi. Hein, mèrsi David Louisin osi ki lété avèk nou se soir. Osi, de pasaz a La Rényon. Eh, na lontan. Isi, bon, na lontan, poukoi isi manzé ? Eh ben oui, kom i gard marmit konmsa ladan, mi di, mèrsi Toto, mèrsi Patrick. Mon Dié, mi rèv, mon Dié, pou gingn égzis. Eh, Toto ki lété avèk son ri kantoné zordi, avèk brèd lay a lintérièr. Ou koné brèd lay ? Anfin, brèd lay, lay shinoi. Lay shinoi, mi koné. Lay shinoi, voilà, hein. Oui, oui, oui. Oui, ou koné, hein, ou lé restoratèr osi, hein. Restoratèr, mé kuizinié. Exactement, exactement. Eh oui. À quel endroit ? Rapèl anou in ti kou. Ah, moin sé Guillaume, Bac Rouge. Bac Rouge ? Oui, promié su la rout Maïdo. Koman i apèl le restoran ? Au Métissage. Hein ? Au Métissage. Au Métissage. Oui. Hein, voilà. É spésialité, sé koi laba, hein ? Ben, mi fé kréol, métro, shinoi. Ouais, ouais. É mi fé bonpé trétèr osi. Ah ouais, ouais, ouais. Voilà. Ouvèr tou lé zour ou na dé zour fèrmé ? Du mardi au dimanche. Du mardi au dimanche. Ke le lindi ou lé fèrmé ? Lindi, mé fèrmé. Mé lé bon, ben, donn randévou tout le moun laba, alor. Hein ? Ah oui. Si ou ariv laba, na in pakèt moun la ke déor la, hein ? Ouais. Di pa moin rien, sé moin, hein ? Hein ? Mé pou rien, moin. Ou lé pou rien. Mé pou rien, mé lé bienvenu. Lé bon, mèrsi bokou. Lé bienvenu, mèrsi a ou. Mèrsi, mèrsi David. Mèrsi. Nou artrouv. Mèrsi Jean-Claude, sé la, sé bon. Voilà, mèrsi. Alé, à bientôt. À bientôt.